saw her today at the reception. A glass of wine in her hand. I knew she was gonna meet her connection. At her feet was her footless man. Triunfan los sueños. Y a donde quiera que vaya, ahí estás tú. Mi suerte, mi destino, mi fortuna. What you want. But if you try sometime. Venga, deja que suene, venga. Chris. Hola. Ya. ¿Quién teme al lobo feroz? Al lobo feroz. ¿Quién teme al lobo feroz? Al lobo feroz. Déjeme. Por favor. Ya está, ha pasado todo. No me mires. No. ¡Vete! Sí. Sí, pero no se apure. ¿No tendrá frío? No, si no me apuro. ¿Tú te acuerdas de aquello que yo te dije de lo otro? No. Sí. No. Yo no te lo puedo creer. Pues créetelo, mi vida, créetelo. Y tómate una pastillita para que no te dé. Increíble, niña. ¿Me dejas cuadriculada? No, si así mismo me quedé yo. De piedra. Ya. Oye, ya... Muchos disimulos, una pulga le picaba al culo. ¡Que me lo digas! ¡No me toques! Y no me grites. Mi mujer. Ah. A ver. Hoy Ceci, qué guapa es. Sí. Es preciosa, sí. Ceci, preciosísima. Vamos. Realmente muy elegante. ¿Verdad que sí? ¿Verdad que sí? Sí. No es encantador. Ay, es que no, yo no veo a nadie. Perdona, Feli, pero... No, es nuestro salón. Ah, es tu salón, Feli, como haberme lo dicho. ¿El qué? La nostalgia. Porque sentir nostalgia en sí no es nada malo. Eso significa que te han pasado cosas buenas y que las echas de menos. Ese. Sí, esfuerza, Esther. Déjalo, ese está muy bien, eso está muy bien. Pues ya está. Pero no te enamores, por favor, no te enamores, que te vas enamorando por ahí del primero que pasa. Que bueno, que pasa. No, un brindis bien. Por el yogurí. Venga. Por favor, gracias, chicas, por apoyarme. Un brindis por el polvazo del yogurí. Menopáusica, menopáusica, menopáusica. Hola, cariño. Me tenés podrida, cuando no entiendo. Suéltame. Ya podríamos volver al barrio. Ha cambiado mucho y venden una fábrica que podríamos rehabilitar.
No más planes. Ojalá le caiga una cornisa y le reviente la cabeza. La verdad, Blanche, es que es increíble lo guapísima que estás. Muy bien, pero ¿dónde vas a acomodarme? Pues cogí la primera que tenía a mano. Gracias. No, en realidad no fue así, calla. No, eso es lo que iba a hacer en un principio. Hola, Laura. Intenté olvidarte. Pero soy más fiel de lo que creía. ¿Son polacos? Hay de todo. ¿Pero de qué me hablas? De nada. Me das asco. Creo que lo mejor es que me vaya de aquí. Hala. Hasta luego, Lucía. Anda, mi amor. Por aquí. Así. Ay, qué gustitín. Venga, sí, me encanta. Eso es. Al clima. Yuli. Oye, podríamos vernos y abandonar ese destierro juntos, ¿no? Eso sería un auténtico placer. Bel, a ti no te importará la edad, ¿verdad? Tengo unas ganas de comértela toda. Oye, ¿y a ti no te importará que sea rubia de bote, verdad? Pero yo me veo bien así. ¿Tú no? Ah, no, sí. Pero como son gente de cine. Ya, pero nosotros no. Agustina, ¿qué tal? Me han abierto y me han vuelto a cerrar. Yo sabía que tenía algo malo. Tú no pierdas la esperanza, mujer. Oscar y yo no somos hermanos. Ya lo sabemos. No sé, pensé que fingías. ¿Qué fingía? Con todas las miradas que te echaba y todas las sonrisas. Gracias. Pero creo que me siguen gustando los hombres. Bienvenida, definidora de azules, arquitecta de palabras deseadas, oasis en los sueños de Abdelkrim, rastreadora de matemáticos pentagramas. Te presiento hoy, en este gris, feliz, abierta con tus brazos hacia el sur, girando tu talle como una peonza, desafiante tu rostro empapado en barro. Hola, mujer de agua. El cielo te ama con besos líquidos y siento cómo la tierra, celosa, reclama toda tu inocencia.